Pasahatonku do on tu hita, tarlumobi hita na mardongan tubu. Sesuai dohot tema Kristus Pembaharuan Hidup dengan subtema berkomitmen untuk melakukan pembaharuan. Jadi di bagasan hal on porlu do hami menghimbau tu hita na mardongan tubu angka naposo, asa menyiapkan diri. Ai taboto ma, ai nunga lam tamba usia ni angka hami angka natuatua on. Kadang-kadang ndang selincah tingki naposo pe. Jadi asa mardomu tu tema dohot subtemanta on, on ma sada asa tatiop, talehon rohanta, ate, hita na mardongan tubu. Ai pos ma rohanta, di dalam Kristus tidak ada yang mustahil, sesuai dengan tema juga Kristus pembaharui hidup, berserah kepada Tuhan. Luar biasa. Jadi mudah-mudahan ma tu joloan on lam tabo parsaoranta i dohot tarlumobi di hamu bere. Masukan sian bere luar biasa itu. Jadi au sandiri nangkin terlambat. Jadi i do so hubaen nang di grup, mulai hamu ma. Jadi ndang sai pola sai tergantung tu ketua. Jadi songon i do sipata. Ada di borang ni cuaca nangkin nga hurip hudang sampe songon on. Jadi ba mauliate ma hamu denggan sude. Jadi di hamu angka ibebere nami, bere nami, manang di dia pe hamu maringanan, sai Tuhan ma tong na mangaramoti hita ganup marsada-sada. Molo tung angka na hurang lobi di angka tulangmuna on, ba mangantusi hamu. Molo hamu parjolo mambereng manang pajumpang di dalan, ba tegor hamu angka tulangmuna on. So tung adong buti, olo sipata molo angka tarlumobi angka tulangmuna on angka matua, olo sipata nga tarsai parongahon, tor gora hamu, horas tulang hamu. Tor di adoponna do sangkon i, pos rohamu. Kan? Jadi na paduahon muse, mauliate tu ketua panitia manang panitia bona taon wilayah Sentani. Kebetulan Sentani. Memang adong hita na hurang, nah, memang ndang tasikapi boasa kebetulan alani Sentani on do hape ulaonta on, hape tabaen jam 9. Jadi ini marga Sirait, dia bertugas di Rindam. Sudah hampir 2 tahun. Tapi karena kerinduannya bisa ketemu dengan Pak Guru, jadi ditogihon. Marga Sirait, asa ia sabuat ceritana. Asa sude annon hita mamboto. Molo aslina Padang. Ya kan? Jadi dari Mentawai. Jadi dialap imana ma boru Situmorang. Jadi gabe ma dirajahon ma ibana gabe marga Sirait. Jadi nasida keluarga tinggal di Medan do. Jadi dari Mentawai, keluarga di Medan, ba ala baru mungkin. Jadi saya lebih jelasnya perkenalkan dirinya. Sudah. Selamat siang, salam Bapak Ibu, horas. Ya, saya akan memperkenalkan diri. Nama saya Hermanus Sailuluni. Jadi, pada saat saya menikah sama boru Situmorang, dikasih marga Sirait lah saya. Jadi, nama saya lengkapnya Hermanus Sailuluni Sirait. Status sudah berkeluarga, anak satu, anak masih umur 5 bulan. Alamat sekarang di Rindam. Jadi, kalau ada bapak-bapak yang mau jalan-jalan ke Rindam, bisa main-main ke tempat kita. Istri saya sekarang sama anak masih di Medan. Aslinya saya itu di Mentawai, daerah Sumatera Barat sana. Demikian. tangiang nami tutu. Asa tung pasahat Tuhan ma tutu angka panggabean parhorasan i. On pe, baen damang ma gondang sitiotio i, laho padomu ma tu hasahatan i. Boti ma. Tolu satonga, dua satonga hali. Dua satonga hali, dua satonga hali. Bagaimana yang punya pesawat terbang? Sahali, dua hali. Waktu. Mauliate di. Ro ma haputusan asa dipasahat. Taruh di poro ra muna. Alai tung pe songon i asa adong keadilan sosial. Batoi ma, harga dasarna 1.500.000. 1.500.000. Hamu boru nami. Khusus tu boru. Sahali, 1.500.000 panitia. Jalo Tuhan, dijalo hamu sian Tuhan i. Bosur hamu itu dandanna. Nasa na nidomunan bagi paganda, dandan ni Tuhan ma tu hamu. Di hamu angka boru nami. Boha? Baik. Ayo, mano? Sahali, dua hali, 2.000.000. Molo i soni mana nang ratu dari Sirait, dari Sirait mana? Alai molo laho tu hutana, tulangku do. Sahali, 2.000.000. Kasih muse, angka bere. Dua satonga. Isi do nai ko. Memang dua satonga. Oh. Oh, kami ya, sampai kami tu beta di khusus, oh. Kami beta, oh. Ya, enggak, kami beta. Ya. Sahali, dua hali, tolu hali. Di jolo hamu. On, boru ni punguan. Boru ni punguan. Iya. Cabut itu bere, ini cabut apa ini? Langsung. Apa ya, apa ya? Boru ni punguan. Boru ni punguan, jo. Baru toh. Coba, coba saya coba. Boru. Nomor 87, boru. 87. Di sini puna. 87. Sahali. Sini toh, nomornya itu. 87 ya? Tujuh. Iya, itu. Masuk situ ya. 77. Anak 77. Sentani. Ayo, tujuh sudah bersentani, nami juga. Bere, bere, 59. 59. Ya, oh, iya, iya. Mari. Itu lah. Oh, ini bere. Ya. Oh. Nah, apa, so? 59. Oke, sama juga. Betul. Mari. Nah, sokko itu, Bu. Apa itu? Apa? Sahali 95, dak, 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 Pak. Oke, sana, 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 sana. Tung pahompu pe nasida, sempat do tingkina. Ai memang na saleleng on tung. Jadi baen ma ala marolopolop mula sude on. Di angka panyaolna i, amang raja. Asa on pe di hamu pande nami. Asa tu alusi hamu ma suku-suku. Songon partangiangan di bona taon i na mamulai mamonai hami di taon 2023 on. Asa tangiang nami saluhutna, ala dison on. Asa tu dia pe tutu marga Sirait i dohot angka ianakhonna. Songon i nang angka boruna saluhutna. Sai tong ma diramoti Tuhan, digomgomi Tuhan, dipadao ma tu Tuhan pangambati sian parngoluon partondionna. Jadi on pe pande nami na malo. Gabe, gabe. Ai di jolo antong siaduon, di tonga-tonga ho sisungkunon, di pudi antong ho sipaimaon. Ia nama na manortor ma hami nuaeng dison. Asa baen ma gondang mula-mula, sude saluhutna marmula. Baen. Gabe, gabe. I ma di pesta bona taon nami on, di las ni roha nami. Baen ma endena, marolopolop ma tutu tondi nami saluhutna. Baen ma. Gabe. Jolo ma hita. Pande nami, baen hamu jo panongonongon i, pungu hami angka na marpariban dison. Nga siap di hamu boru ni raja, di hamu angka boru ni raja i, nga siap hamu? Nga. Jadi di hamu amang pande nami, asa Sianjur ma inna mula-mula, Sianjur mula tompa. Mula ni ruma ijuk, ruma ni ruma na marhorga. On pe amang, asa on mula di hami na marbisuk jala na marroha angka boru ni raja ni hula-hula nami. Baen damang ma jo gondang mula-mula. Jadi. Ma jo gondang giat-giat non hita-hita. Di hamu amang pande nami, baen hamu gondang giat-giat. Oke. Asa ro hula-hula nami mamasu-masu hami. Songon i. Hula-hula i. Baen damang ma amang gondang na hombar disi. Jadi. Sering-sering ma, Bang. Gabe tabo. Oke. Tu pasahat. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami dohot nantulang nami. Di gokhon dohot joujoumumu di hami anakkonmu, bere ibebere, tung mansai las situtu roha nami di silas ni roha sadari on na dibaen hamu uningan-uningan di masa hari sataon, di hari sadari on. Na ro do hami di anakkonmu bere ibebere na mamboan silua nami. Otik so sadia tulang, nantulang, tarbaen hami. Ianggo pasu-pasumuna i tu hami bere ibebere, tung mansai godang tulang di hami. Nuaeng pe tulang nantulang, hami di anakkonmu, i ma di silas ni roha sadari on. Nuaeng pe, parjolo ma jo dijalo hami gondang nami jolo, di tingki na mangaliat pe hami annon tulang, baru pe dipasahat hami silua nami na tarboi tarbaen hami tu hamu tulang nami dohot nantulang nami. Ulala songon i ma.